Едем, едем, е-е. Я без этого спокойно заводил. Ну, надо проверить. Жан, Питерден қайттың ба? Әй, шын оқу бере. Жынай. Өтпәнің мүне әлі? Ә. Қозырар мүне? Қозырар мүне? Құлайсын бере. Сегіз бұрам қызлар, әйбәт тіріңден да. Әм, бләтті. Есі бере, бләтті. Есі? Қарттан, бләтті. Мәгей тұрттан. Қозалан, бләтті. Мәгей қозаласынды. Ене қозаласын мүне? Үләнтігі кіндір үләні мүні? Жоқ, бәрі. Бұрысты үләні. Сән мүні? Бұр қауны өпәләді үлән. Шынан ниқыландырайын мүні сән мүні? Алда, сән. Тұт бұққай, тұт көрдіс. Ғымыр көйіне, ғымыр көйіне сән мүні, дәй. Мәрі жоқ, тігі, яс сақта ерген ерлер бетінде, бетін. Ай-ай-ай.
Альбина? Ай. А, еще ты дежурный отряд там. Альбина. Все, не. Вали? Зарья, ты кусал. Зарья, да. Салам! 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 Кем не смена, а? Ай, ты эреленген. Эдем болган. А вот ты кем, вот ты кем. А кем малай отрал? Гюрмейм, яшерни, танымейм. Балатын. А, Алинин отрал? А, дыгэ Алинин мэнэй, Абинет Кулыгон. Салам! Oh,